Di vî demê salê de cotyarekî zor di nava zeviyên çandin de li Berdereş dêne dîtin. Li çend gundekên Berdereş jiyara cotyaran û debarkirina jiyana wan li ser vî kariye û bûye eger ku xelkekî zor jî di nava van zeviyên çandinê de kar bikin. Ev hengul payîzê çandiye yan? Belê, belê, belê payîzê çandiye heta nûke lê vekeyn hindekî mezin bît, hindekî şax bît, bes zorbê ê wisa lê het. Ê menşûre bi aw xawîn, îsmawa Her tiştekî îsmawa bît meşhûr e bi aw xawîn. Ê cila ber eya ê alem miştaq yana. Ê çukum heye bi aw pîz dekirêt. Li minteqeyê me hemî aw xawîn e heta bi çi dibîre. Weye û neke ya zor tişt man heye wek kere û zora şadok û zencîr û spînax û madenûs û ê tiştane man hemî heye. Û hemî berebûmî xwe man heye. Û madenûs û qurada sal bikirê to sal mehalê wî ye bes sardî lê nedet û ewê dî jî ê mewsima mewsumê germî çê dibît ewê dî ke çê. Elhemdulillah baran e hinda aw nadeyn. Eja eger baran nebît Ême av dên, ê bîrman heye av didên. Îsal ondê dinasim heta şeş heft neferîk her hemî ê şorbê me dikin. Êma bi xwe pê ra nageşîn hendîk man. Îsa êma bi xwe man du sê birayî ne pê ra digeşîn. Bes heye yek neferîk bi tenê pê ra nageşît. Heye degrît, heye bo bijar degrît, heye bo bo kinoyê degrît, heye bo çandinî degrît. Çukum bêlo malike çakin. Hendîk jî beterektir çakin.